Perkenalkan, nama saya Oki Oktaviani dari Keperawatan 2A. Perkenalkan, nama saya Maulana Fitri Fiana dari Keperawatan 2A. Perkenalkan, nama saya Yayan Apriani dari Keperawatan 2A. Dan perkenalkan, nama saya Nera Ditya dari Keperawatan 2A. Kami dari Stikes Trimandiri Sakti Bengkulu. Kami akan menampilkan video tentang batuk efektif dan napas dalam. Selamat pagi. Saya perawat DBL. Siap beritahu namanya siapa, Bu? Nama saya Lola. Umur, Bu? Umur saya 20 tahun. Alamat? Anak saya dari sini. Ya, sama seperti dari ini saya perawat yang menjaga kesehatan saya dari jam 7 sampai jam 12 siang. Gimana perasaannya, Bu? Saya terus marah, kurang tidur karena batuk. Masih batuk ya, Bu? Ya, masih batuk ya. Minumnya cukup? Hari ini kita akan batuk ya, Bu. Tujuannya untuk agar tidak dibuat sama napas ini lancar ya. Kita lakukannya di sini kurang lebih 10 menit. Karena duduk aja ya, Bu. Maksudnya kita duduk biar Ibu tenang. Saya bantu duduk ya, Bu ya. Kita tunggu perawatnya nanti awal ya, Bu ya. Biar pasti menjaga tidak tutup. Hari ini Ibu gimana? Itu masih batuk ya, Bu ya? Kita makan modulasi batuk biar Ibu lebih lancar. Nah, yang pertama, saya contohkan dulu ya, Bu. Poin pertama, kita lakukan napas dalam dulu, tarik napas, biar otot-otot diafragma kita kerja ya, Bu ya. Nah, yang kedua, kita hembuskan lewat mulut seperti berselut. Napas sampai 3 kali. Kalau untuk batuk dalam, kita lakukan tarik napas, tahan sampai 3 detik, sampai dahak kita ada berkumpul di tenggorokan. Kita lakukan sampai berapa kali biar dahaknya ada keluar ya, Bu ya. Nah, kalau sudah ada, kita buang ke tisu pot ini ya, Bu ya, biar virusnya nggak kemana-mana sama bakterinya kemana-mana. Nanti Ibu sudah sembuh kalau kemana-mana, buang kemana-mana ya, Bu ya. Nah, jadi coba Ibu lakukan tangannya boleh di sini ya. Nah, tarik nafas. Sekali lagi. Sampai 3 kali ya, Bu. Lagi. Untuk batuk efektifnya, tarik nafas 1 sampai 3 detik. Gimana? Sudah ada, Bu? Ya, sudah terasa. Nah, lagi ya, Bu ya. Kalau sudah ada, bilang kita langsung ke buang gitu. Jadi, itu biar sudah ada, Bu ya. Buang. Baik. Mana? Udah dulu ya, Bu ya. Ini yang banyak ya, Bu. Itu ya, Bu ya. Biar betul. Jadi kita lakukan Ibu lakukan berulang-ulang ya, Bu, seperti itu. Buangnya di sumur biar tidak bakterinya lebih kemana-mana. Baiklah, itu udah makan sangat bagus tadi, udah memahami saya banget. Baiklah, Ibu, saya lagi ya. Baiklah, sekian video dari kami. Wassalamualaikum